E buonasera a totus, oggi siamo qua in diretta da Sardegna Canta e volevo presentarvi un grandissimo musicista, si chiama Marilino Murtas e per gli amici Marilyn Manson per chi lo conosce. Il suo vero nome è sardo naturalmente, viene da San Nicola d'Arcidano, vero? Vero Marilino? Mi hanno detto che ti sei appena comprato un centinaio di pecore, come ti trovi con loro? E depu nai meda beni. Totu sa noti dromu cun cussas sceradeddas poita s'intendint a solas. E tra cuncertu e s'atru ddas mullu puru, scisi. Usas puru sa mungitrici automatica, m'ant nau chi est prus comoda. Ma ita ses narendi? Ma ita t'ant nau in sa scola? Si mungint a manu is brebeis, cumenti si fadiat una 'orta, cumprendiu? E cussa ddis spraxit puru. E funt talmenti ammaestradas ca in s'istadi si tundint puru a solas. E ddas lassu pasci in su cimiteru ca nc'est meda erba medica e cussas ddis spraxit meda, ita ti creis? Ma narami una cosa, ma tui filla 'e chi ses, si podit scì? Ses sa filla de Mundicheddu Prantas, no? No ddu connoscis? È il becchino di paese, lo conoscono tutti, po fintzas is motus, scis? Immoi est andau in pensioni e fait mungetas dònnia dì, catzu. Eja, ddu connosciu a babbu tuu. Eja, m'at nau ca ti 'oliat interrai. Sta mega ca fiat imbriagu babbu tuu, m'at biu ca fia grogu che sa cera e pentzat ca fia mortu. Poi dd'apu fatu gestu, u' bellu ghignu in faci e at cumprendiu subitu ca no fia ora. Ma ses siguru chi no teniast u' catzu 'e pisittu mortu in domu? Poita babbu tenit su radar, appena intendit fragu 'e carogna, s'attretzat e pigat subitu u' pallittoni, u' secchiellu e cumintzat a bogai terra in su primu logu chi agatat, ddu scis? Est fundiu meda, dd'ant ricoverau puru pariga 'e 'ortas a su Brotzu. Oi, no mi ndi chistionist. Poita ant ricoverau tui puru? Eh, no, eh, no ti ddu nau. E ita t'ant fatu? Scedau, dd'ant operau de emorroidis, no ddu scidiast ancora? Cun cussa si seu fatu puru sa codra po Natali, nci fiat pagu bona, catzu.